بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Musiɓɓe en julɓe, o du'aawu ɗo ko Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, nde hiɗen waalo, ko yo en janngu o du'aawu ɗo. Kala e men faalaaɗo yo Allah montan ɗum bakkatuuji mun ɗin, yaafoo mo bakkatuuji makko ɗin, o waalo o ɗaano tawa himɓe winndande mo baraaji e ko o ɗaanii kon, yo janngu o du'aawu ɗo, ko binndi jeego ɗi mettaa hunjaade. Meɗen torii on kadi yo on partaasu o du'aawu ɗo. Sabu Nelaaɗo no maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kala waɗuɗo ko moƴƴi, Allah winndanay mo baraaji ko o waɗi kon. Si o holli yimɓe ɓen, o winndane baraaji embere gollirɓe ɓen. Haray non en fow men ɗen mari bakkaatu. Haray janngee o du'aawu ɗo, fii yo Allah yaafo en bakkaatuuji men ɗin. En fop men ko en gootun, en fow men hiɗen mari bakkaatu, hiɗen waɗde bakkaatu. Nde wi'eten, "لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله." Alaa reweteeɗo wondude e goonga si wonaa Allah kanko tun. "وحده", kanko tun, "لا شريك له", o alaa kafidiiɗo, o alaa mo o rewidetee. "له الملك", ko kanko Allah woni jon laamu, ko kanko Allah lamminta mo o yiɗi, ko kanko Allah fannata mo o yiɗi. "وله الحمد", ko kanko kadi hanna yetteede, ko kanko handi e yetteede. "وهو", kanko Allah, "على كل شيء", e dow kala huunde, "قدير", ko o wawɗo. "ولا حول", alaa marɗo feere lorrugol ma, maa feere bonnangol ma, maa feere waɗugol ma ko boni. "ولا قوة", alaa kadi marɗo doole wawɗo yiltugol hoddoriyee Allah, maa ɗum wawɗo waɗde ma ko Allah winndaali, "إلا", si wonaa "بالله", kanko Allah. "سبحان الله", laaɓal woodanii Allah, senaande woodanii Allah. "والحمد لله", denndaangal yettooje ɗen ko Allah jeyi. "ولا إله", alaa kadi reweteeɗo, "إلا الله", si wonaa Allah. "والله أكبر", ko Allah ɓuri mawnude kala ko mawni. Subhanallah. Ɗum ɗoo fow ko kalimatu tawhid. Allah, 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 ɗum ɗoo fop ko kanko Allah mawninɗaa subhanahu wa ta'ala. Kala jannguɗo o du'aawu ɗoo nde himo waaloo, ɓe hoɓɓitay bakkaatuuji ko woni e makko kon, wa si tawii juuɗe makko ɗen no tuuni, no ɓawli kiron, o ara ka suudu makko, ɓe waɗana mo saabunde maa omo, o sooɗoo no juuɗe makko ɗen laaɓirta non. Si o janngi o du'aawu ɗoo, ko non Allah subhanahu wa ta'ala hoɓɓitirta bakkaatuuji makko ɗin. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. Haray, musiɓɓe an julɓe, miɗo tori on partagugol o vidéo. Ko neene gooto mon on, Mohammed Bari Mayenka Ngesa, woni ko arti kadi e mon ɗo. Alhamdulillah, o yawno e jam, o arti kadi e jam. Meɗen tori on partagugol vidéo on. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.